Ivo Linna just praegu ütles, et aeg ei peatu. Ja Ivo Linna ju ei valeta. No, mis me nüüd sellega siis pihta hakkame, kui aeg ei peatu, aga teha on nii palju? Sul on mõned mõtted. Ja tere kõigile. Ja tõesti, me räägime, et aeg lendab ja aeg kulub ja aeg kaob. Aga ometigi tahaksime ju ise ikkagi võtta vastutuse ja ise käised üles käärida. Ja seda me ka tegema hakkame. Kuigi jah, ma arvan, et isegi see on natukene nagu vanusega seotud küsimus. Et ma ei tea, kas mõned saavad minuga siin nõustuda, et mida nagu aasta edasi seda kiiremini ta nagu lendab ja kulub. Ja jälle, kui nädal kas algab või lõpeb, siis tekib see küsimus, et noh, kas nüüd on jälle mõned tunnid puudu või on suisa päev puudu. Aga me ju ei taha leppida sellega ja seetõttu me täna siiaga oleme kogunenud, et ikkagi sellise priske küsimusega rinda pista, et kuidas organisatsioonis tekib aega. Ja eks ma viimastel päevadel olen aina enam ilmselt ka Google'isse seda sõna aeg sisestanud ja mul on hästi hea meel, et meie rektor sellise filosofilise perspektiivi ajale võttis ja ma ei pea hakkama defineerima, mis see on. Sest et seda rägastiku vaadates noh, ikka jah, päris keeruline. Aga jääme siis sellise praktilisema perspektiivi juurde, et kui me nüüd koolimaja uksest sisse astume, et mida me siis ajast kuuleme, sest et me räägime ju õpetaja ajast täna. Ja hästi tihti on ikkagi kõlavad sellised laused või põhi... Noh, nagu hüüatused, et nii palju uut on õppimise kohta leitud, aga selle praktikasse rakendamine nõuab palju lisatööd. Või et ma panustaks kooliarendusse, aga pärast tunde tegelen abivajavate õpilastega. Või et meil võiks olla rohkem koostööaega, aga tunnid on vaja ära anda. Ja kui te vaatate neid dilemmasid, siis üks ei ole ju halvem kui teine. Me peame oluliseks uut teadmist õppimisest tõlkida praktikasse, aga me peame oluliseks ka oma heaolu ja vaimse tervise eest seismist. Või et kui ikkagi õpilased vajavad abi ja ma pean nendega individuaalselt töötama, siis nii ju on. Ehk siis, et meil kohtame sellistes ütlustes väga palju selliseid valikuid, mis ei ole kerged ja ma tahaks ka täna tegelikult kindlasti alustada siin sellest, et mitte keegi meist ei taha teha halba tööd. Me kõik tahame, et meie kool edeneks, et meie õpilastel oleks hea, aga nende valikute taga on hulk väärtusi. Ehk siis seetõttu ka ma ei öelnud, et need on tavalised probleemid või tavalised ütlused, need on dilemmad, mille vahel ei ole kergeid valikuid. Ja tihti peale need dilemmad on ka tõesti väärtus kokkupõrked, ehk siis, et need ei olegi nagu lihtne lahendada. Dilemmadega toimetatakse aga pigem nagu läbirääkimiste kaudu. Ehk siis, et meil on vaja asjadest palju rääkida, et saada aru, mis väärtustest lähtuvalt me üht või teist seisukohta kanname ja miks me ühe või teise valiku teeme. Ja nii see on, et tegelikult selliste dilemmadega töötamine igapäevases kooliarenduses ongi üks juhtimise oluline aspekt. Ja täna me siin oleme selleks, et luua seda keskkonda, kus me saame oma valikuid, oma dilemmasid kaaluda ja ka võib-olla tagasi minna nii, mitte isegi võib-olla, me ikka oleme siin mõelnud nii, et iga üks läheb tagasi nii, et kotis on midagi, millega esmaspäeval koolis tööle hakata. Ja selleks see keskkond siin meil aruteluks on, et me tugevdaksime oma argumente, et me mõtiskleksime, millistest väärtustest lähtuvalt me üht või teist otsust teeme. Aga no, nagu te ikka teate, et ega siis, kui sa tahad kedagi veenda, siis on hea ju võtta väliskolleega appi ja no, see ütlus ka, et ükski profet pole ka väga kuulus omal maal, no see selleks, aga igal juhul on hea, kui me kuuleme, et kuskil
teises riigis, teises maailma otsas on ka keegi veel samade küsimustega hädas. Ja me ikkagi võtsime ühe tippteadlase appi. James Spillane on hästi palju kirjutanud just jagatud juhtimisest. Ja teda tasub uskuda, sest et ta on ise alustanud algklasside õpetajana ja teab ka õpetaja tööd väga hästi ja sealt edasi, et kuidas siis õpetajaid kooliarendusse kaasata, kuidas õpetajate õppimist toetada. Ja noh, mis seal salata, akadeemilised inimesed ainult kadestavad teda, sest tema tsiteeringute arv ja HAS-indeks on ikka muljet avaldavalt kõrge. Ja ka meie ise oleme tema töid oma kirjutistes ja uuringutes tsiteerinud. Nii et siin kohal siis ma ütleksin, et James, the floor is yours. Hello, I am Jim Spillane. I'm a professor of education and social policy at the School of Education and Social Policy at Northwestern University in Chicago. Prior to that, I was a primary school teacher in Ireland, in Cork City, Ireland. And today I'm delighted to speak with you a little bit about professional learning and the importance of professional learning to the implementation of education policy and indeed to improving teaching and learning broadly in schools and school systems. One of the key findings from implementation research over the past several decades is that teachers' learning, and indeed school leaders and other professionals' learning, is critical for the successful implementation of new curriculum and new pedagogical approaches. Furthermore, there is a lot of research that shows that teachers learn from one another. They learn through their interactions with colleagues, on the job, about teaching. Therefore, one of the things we need to think about is how do we support teachers' ongoing professional learning in their day-to-day interactions with one another. When we think about teacher learning, we typically think about professional development, a workshop that teachers go to at a university or some other venue, or somebody comes and gives a presentation in the school. All of that is critical. But I think we need to move beyond just thinking about professional development and think about how can we structure the day-to-day work of teaching in ways that enable ongoing professional learning from Monday to Friday, from the start of the school year to the end of the school year. This will require some changes. And I think it's important that we think systematically about those changes. For several decades, my work has explored the implementation process in the local school district, in schools, and indeed in classrooms. And one of the key things I've learned is the importance of creating structured opportunities for teachers to learn from one another and indeed to learn from other key actors in the education system, such as school leaders, like principals or head teachers, assistant principals, and indeed from system leaders, such as coaches and other professionals who are a key part of the education enterprise. This learning will not happen just because we want it to happen. We have to create opportunities. One key part of that is creating time in the teacher's work week for teachers to interact with their colleagues, whether those are colleagues in the same grade level or in adjacent grades, and to have opportunities for teachers to interact with others like school leaders about their teaching. Now, creating time for that in the schedule is important. But we need to do more than that. We also need to structure these opportunities in ways that maximize the learning
that teachers can engage in from these interactions. One way in which we can do that is to think systematically about the boundary objects that focus the interactions among teachers. For example, my work has shown that when teachers interact with one another about a new curriculum, or samples or examples of kids' work using a new curriculum, the learning that results is really powerful. Indeed, I have shown that over time, teachers can develop more reform-oriented beliefs and knowledge consistent with new curricula from their interactions with colleagues. Of course, it's very important that there is somebody who facilitates these interactions. We talk about these individuals as boundary spanners, in that they span different groups within school systems. So for example, a coach, or perhaps a lead teacher at a particular grade level, are a band of grades. So thinking carefully about what are the objects around which we as teachers can negotiate understanding is really critical. I have some powerful examples from my work of teachers looking at a sample of a kid's work in mathematics or in writing, and arguing constructively about what makes this work good or exemplary, and what are some of the things in the work that needs improvement. Teachers begin to see things that they had not seen if they'd just been left on their own. What is critical here is that we think about using our own everyday practice as teachers as opportunities for talking with colleagues and learning together about our own teaching, because it is extremely powerful when we have another set of eyes look at a piece of our own teaching. Maybe we videotape a clip, or a sample of a kid's work or a child's work from our classroom. Now, all of this takes time, and I'm sure most of you agree, there is a shortage of time in schools. We typically think of time as a fixed entity. We talk about making time, losing time, creating time. And that indeed is a very valid way of thinking about time. But of course, we also have to pause a moment. Sociologists remind us that time is not just a fixed entity. We can also think of time as political. In other words, time has value. Just think about the calendar in your country, and what holidays are valued and what holidays are not. That's the political dimension of time. This happens in our schools too. We value some subjects more than others. If we are primary school teachers, literacy and numeracy have much more value, perhaps, than science or art or physical education. Often, when we're in a crunch, we decide, oh, we have to focus on literacy. We have to focus on math. We really don't have time for science. That's time as political. It's a value judgment. And of course, time can also be thought about as organizational. Think about the school year. It structures time in different ways. Think about assessment or testing schedules that happen at different parts of the year. That also has implications for how we spend our time. When it's testing time in the spring in a lot of countries, and only certain subjects are tested, then we tend to only focus on those subjects, and other subjects get less attention. Teacher professional learning, indeed educator professional learning, is critical. We need to create time for it.
We need to create structures in the school day, in the work week, for teachers and other educators to learn together. We need to see the teaching itself and the products of that, such as kids' work, as wonderful opportunities for our ongoing professional learning as educators. Thank you for your time. James rääkis ajast kui poliitilisest ajast. No ilmselt eesti keeles me võib-olla pigem võiks öelda ideoloogiline, ehk mis valikuid me teeme, missuguseid otsuseid me rangetame oma õppekavaga, kuidas me hindamist korraldame, kas see on mõistlikult kasutatud aeg ja nii edasi. Aga ka sellest, et aeg on kultuuriline küsimus, kuidas me näiteks organisatsioonis oma tööprotsesse, õpetaja õppimise aega, õpilaste õppimise aega planeerime ja kujundame. Ehk siis, et aeg on ja aja kasutamine on kultuuri küsimus. Ja juhtide roll on ühtlasi aja kasutamist ehk kultuuri kujundamist juhtida ja selleks mõelda siis, et kas meil on piisavalt arutelusid ja võimalusi, et täpselt seda, mida ka James Spillane ütles, me saaksime igapäevaselt oma õppimise parandamiseks ja iseenda õppimiseks kasutada. Meie oma kooliarendusprogrammides räägime organisatsiooni kultuurist palju, et me oleme selleni jõudnud ka võib-olla selliste väiksemate ja arglikemate sammudega, aga üsna veendunud me oleme, et tegelikult kõik, mis koolis toimub, algab selle organisatsiooni kultuurist ja kuidas seda kujundatakse. Kasutame selleks korra jäämäe metafoori. Me igakord ütleme, et kultuur on nagu jäämägi, et me näeme midagi sellest, aga väga suur osa sellest jääb meil nähtamatuks. Ehk siis, et on sellised põhjakihid, kus on palju kas teadvustatud, aga nähtamatud või täiesti teadvustamata, ehk siis ka üsna palju selliseid väärtuseid ja hoiakuid, mille põhjal me oma otsuseid langetame, näiteks aja kasutuse osas, aga me võib-olla ei olegi seda endal üldse teadvustanud. Ja ikkagi, et defineerime siis endale kultuuri, ennem kui saame siis edasi minna, et seda kultuuri mõtestamist ja lahti arutamist teha. Ja just juba ka ütlesin, et tõesti, et sellised nähtav osa, ehk siis see, et mida me oleme enda tööprotsessides kirja pannud, kuidas me käitume, milliseid töömaterjale me kasutame, see on see, mida me näeme, kui me koolimaja või mõne teise haridusasutuse uksest sisse astume. Ja siis on midagi, millest me räägime, meie ideaalid, põhimõtted, meie eesmärgid, teadmised, aga need ei pruugi olla üldse nähtavad veel ja tihti see tähendab ka seda, et me ei ole osanud neid praktikasse panna. Ja siis tõesti põhjakihid, ehk siis teadvustamata osa organisatsiooni kultuurist või meie enda arusaamadest, millest lähtuvalt me käitume. Ometigi mõned koolid on ka selle kultuuri kujundamisega paremini toime tulnud ja ka nende dilemmade lahendamisega, millest me alustasime, et need on üsna igapäevased ja ilmselt väga paljud õpetajate suust kuulda. Ja need koolipered, kes selliste dilemmadega... Nüüd ei taha see mulle edasi liikuda. Paremini toime tulevad. Nemad on juba rakendanud
konkreetseid käitumismustreid või praktikaid. Ja meie kooliuuringu andmed on näidanud, et sellise kõrgema muutumiskultuuriga koolide tunnuseks on, et juhtide fookus on õppimise parendamisel. Ehk siis, et juhid igapäevaselt mõtlevad, kuidas meie õpilastel läheb, kas see, mida me omale eesmärgiks oleme seadnud, kas me ka selles suunas liigume. Et ei ole tähtsamat küsimust kui õpilaste õppimine ja sealt loomulikult järgmisena tuleb, et mida siis juhid saavad õpetajate toetamiseks teha, et see õpilaste õppimine aina meile soovitud suunas liiguks. Või siis teine, et kui me siis juhtimisotsuseid teeme, et siis need juhtimisotsused langetatakse tõenduspõhiselt, et me oleme süsteemselt jälginud, me monitoorime ja kogume andmeid ja saame aru, et kuidas meie soovitud suunas liikumine läheb. Ja veel üks oluline aspekt, mis iseloomustab kõrge muutumiskultuuriga koole, on, et õpetajatel on seal aktiivne roll. Midagi säärast, mida ka James Spillane välja tõi, et õpetajad veavad eest arendusprotsesse. Nad tunnevad, et see on midagi, mis nende jaoks on tähtis ja nendel on oma selline ownership või omanditunne selle muutusega seoses. Me lähemegi täna ikkagi edasi ja püüame kogu aeg rääkida eelkõige nendest tegevustest ja käitumismustritest, mis on meie kätes, mida meie saame kujundada. Ja kuidas me saame siis teha ka juhtide eestvedamisel ja toel valikuid õppeprotsessi ümber kujundamisel, mis on seal väga selged argumentid, et miks ei ole mõistlik näiteks nii või teisiti toimetada ja kuidas me siis veename ka neid, kes arvavad, et selleks on, see nõuab liiga palju nendelt või võtab väga palju kulu. Või siis, et kuidas me ka õpetajate õppimiseks tingimusi loome või millist juhtimiskultuuri me kujundame. Me anname endale aru, et iga haridusasutus töötab suuremas süsteemis ja mõned küsimused on ka süsteemitasandi küsimused. Aga ma kinnitan teile, et me oleme ka selle peale tõsiselt mõelnud ja me oleme juba aasta hästi tihedalt töötanud haridusjuhtimise võrgustikus, kus siis erinevate haridustasemete organisatsioonid koos mõtlevad ja püüavad hoida ühte see sihti ja sellist järjepidevust, sest et ma arvan, et te ka vist olete kogenud, et aegajalt meil ka juhtub nii, et kas valitsuse muutustega või mingitel muudel põhjustel, et meil tulevad niimoodi opsti mingid uued ideed ja mõtted ja siis see järjepidevus võib katkeda, et me püüame hoida sellist tugevat haridusjuhtimise võrgustiku, mis aitab ka igal organisatsioonil, igal haridusasutusel hoida selget sihti ja mitte rööprähkleda erinevate ideede vahel. Ja tõesti, et meil on siin ka selline uudiskiri regulaarselt juba ilmumas, et me üksteise tegevustega hästi kursis oleksime, nii et te võite ka seda QR-koodi pildistada, et siis selle uudiskirjaga liituda ja meie tegemistega lähemalt kursis olla. Aga siiski, meie täna räägime sellest ajast, mida saab iga haridusasutus ise kujundada ja selleks on meil ka järgnevates aruteludes mitmed head kolleegid oma praktiliste näidetega ja seal juures ka siis optimistid ja pessimistid, kes siis püüavad selle üle arutada, et kas need on ka rakendatavad. Aitäh!